Ur d-isrusa ara llaɣw i yellan, yeɛni, deg lyamin, lyamin llaɣw ur d-isrusa ara i tqessult-nni n sseyyi'at, وما بالك أنه بأقل من ذلك، أنه ur nessexdem ara isem n Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala. Rnu-yas awal n Sidi Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala mi t-id-iqqar: وإذا رأوا تجارة أو لهوا انصرفوا إليها وتركوك قائما قل ما عند الله خير من اللهو ومن التجارة والله خير الرازقين. Ma yesdukkel Ṛebbi lɛalamin llahw d ttijara, lukan llahw-agi d leḥram, ṣafi ula d ttijara ad tili ḥram. Ḥram. Illa lɛaqel, yeɛni, ara d-yinin ttijara d leḥram. Wa innama d acu i yedem Ṛebbi lɛalamin? Linsiraf, mi ruḥen, yeɛni, ǧǧan Nnabi صلى الله عليه وسلم ibedd ɣef lmenber, xir-nni ur d-usant ara lqawafil n ttijara, di lweqt-nni n tẓallit n lǧumuɛa, kecmen-d lqafila, u nutni amek i xeddmen ttuǧǧar, ad d-awin lǧawari, wa d-kkaten s ibenduyar, d la publicité, ad d-sqerben, yeɛni, lɣaci i wakken ad aɣen sselɛa-nsen. Slan yibenduyar-nni d uḥiḥa-nni, ɛeddan ffɣen ikkel deg lǧameɛ, qqimen anagar 12 n medden, lwaḥid Nnabi صلى الله عليه وسلم, ruḥen ikkel ɣer ttijara-nni, lwaḥid llahw-nni. Yenna-yasen Ṛebbi lɛalamin, wagi, ha, ttijara, d lmuḥal iḥerrem-itt Ṛebbi lɛalamin, أحل الله البيع وحرم الربا, iḥell Ṛebbi lɛalamin lbayɛ. Fa mi yesdukkel llahw lwaḥid lbayɛ, fa idan annect-agi d ddalil belli llahw mačči, yeɛni, d leḥram. Stadellen s yiwen n lḥadit iṭnin n Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم, i d-yeqqar: كل لهو يلهو به المؤمن فهو باطل إلا ثلاثة. Aniwiya: ملاعبة الرجل أهله، وتأديبه فرسه، ورميه بقوسه. Yeɛni, lukan lbaṭel ay t-id-yenna Nnabi صلى الله عليه وسلم, wa in kan, yeɛni, lḥadit-agi ḥadit ḍɛif. Déjà, ma ḥadit ḍɛif, ur iṣeḥḥa ara, normalement لا نستدل به إطلاقا. Walakin ḥetta lɛulama nnan-as, wa lukan nsellem, yeɛni, lḥadit-a yella, kalimat lbaṭel dagi, yeɛni, ur temɛin ara ad nini belli lmeɛna-ines d leḥram. Wa innama lmeɛna-ines belli zzyada n lḥaǧa yellan, yeɛni, تلهي الإنسان. Akka mi d-yenna Ṛebbi lɛalamin subḥanahu wa taɛala f ṣifat ɛibad Ṛṛeḥman: وإذا مروا باللغو مروا كراما. Wali, yeɛni, ɛibad Ṛṛeḥman ttɛeddayen-d ɣef llaɣw, walakin ttɛeddayen مرور الكرام. Lmeɛna-ines mačči ṭul lḥayat-nsen nuhni deg llaɣw, nuhni deg lhedra yellan ulac deg-s lfayda, إلى غير ذلك. استدلوا كذلك بحديث النبي صلى الله عليه وسلم، صحيح الإمام البخاري، ولكن ma d-nini صحيح الإمام البخاري ur iṣeḥḥa ara, لأنه صحيح الإمام البخاري zzay-s ayen i ireqqem Lbuxari, ireqqem-iten waḥed 3700 u wac lḥadit. Llan ttaɛliqat. La, llan ttaɛliqat deg lhawamic, yewwi-ten-id, deg lḥawaci, ur hen-iṣeḥḥa ara, yeɛni, الإمام البخاري، فهو من معلقات، yeɛni, صحيح الإمام البخاري. Cad ar wagi, Ibn Ḥajar i Fatḥ Lbari. بارك الله فيك. Iḥawel, yeɛni, iḥawel Ibn Ḥajar ad s-yefk kra n ubrid, ad iṣeḥḥa. Iqqar qqim-d rebɛa kan ur iṣeḥḥan ara. Lmuhim, a ccix, yeɛni, ixdem-as tesɛa iberdan i lḥadit-a, ara d-iniɣ akka: ليكونن من أمتي قوم يستحلون الحر والحرير والخمر والمعازف، يعزف على رؤوسهم بالقنية، يخسف الله بهم القرد ويمسخ منهم، يخسف بهم الله الأرض ويمسخ منهم القردة والخنازير. Lḥadit-agi, awwalan, ḥekmen, yeɛni, lɛulama belli ur iṣeḥḥa ara. Aṣlen, ur nezmir ara ad nestadel s-yes. Qqaren-d, yeɛni, belli Limam Ibn Ḥajar iḥawel, yeɛni, annu as-yaf kra n yiberdan akkenni, وصله بتسعة طرق, ṭuruq-nni ikkel tebna ɣef yiwen. D acu-t ṭṭariqa-agi? اجتهد، كلها تدور, isem-is, ɣef yiwen n yisem, Hicam ibn Ɛemmar. Iberdan-nni akk n ssanad n lḥadit-agi ɛeddan-d ɣef Hicam ibn Ɛemmar-agi. Muqel a ccix. قال ابن حاتم: صدوق وقد تغير. وقال الإمام أحمد: طياش خفيف. وقال الإمام النسائي: لا بأس به، وهذا ليس بتوثيق مطلق. وأنكروا عليه أنه لم يكن يحدث إلا بأجر. Rnu-yas annu llan wid i d-yennan ثبوت، yeɛni annu عمت به، annu 400، روى أكثر من 400 حديث موضوع. Yerwa-ten, iɛawed-iten, لم يتورع في ذلك. Yiwen i yellan في هذه الدرجة, ur nezmir ara, yeɛni, ad nḥeṛṛem s yiwen n ddalil yusa-d deg ubrid-is, u ad nḥeṛṛem yiwet n lḥaǧa ɣef lumma. Iban lḥadit-agi yebṭel, yeɛni, listidlal-ines. Stadlen kadalika s lḥadit n Ɛica: إن الله تعالى حرم القينة أو الجارية وبيعها وثمنها وتعليمها. Lḥadit-agi daɣen, yeɛni, yellan ḍeɛfen-t lɛulama, iḍɛef-it Limam Ibn Ḥazm, yenna-d fell-as: إن هذا الحديث ضعيف، لا يستدل به. Stadlen kadalika s lḥadit n Nafiɛ. Nafiɛ-agi mawla Ibn Ɛumar, رضي الله عنه وأرضاه. Ibn Ɛumar d aṣaḥabi, Ɛebdullah ibn Ɛumar, yenna-d belli Ɛebdullah ibn Ɛumar iɛedda-d yiwen n wass, isla taẓemmart, akka-ya taẓemmart, lɣayṭa, tajewwaqt. Umbeɛd yetteddu-d yid-s lmawla-ines Nafiɛ akka, yenna-yak ixdem ifassen-is akka-ya deg umeẓẓuɣ-is. Yenna-yak umbeɛd iteddu iqqar-as: Ya Nafiɛ, sel-iyi-d ma mazal ṣṣut-nni. Lammi d ayen i s-yenna iruḥ ṣṣut-nni, iɛedda ikkes-d iṭuḍan-is akka deg umeẓẓuɣ-is. Umbeɛd yenna-yas, yeɛni, iwacu i txedmeḍ akka? Yenna-yas: Lawi sliɣ i Ṛṛasul صلى الله عليه, ẓriɣ Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ixdem akka iṭuḍan-is, yeɛni, deg umeẓẓuɣ-is. Lḥadit وإن ثبت، هذا لا يدل على أنه يحرم annect-agi, لأن الرسول صلى الله عليه وسلم ad t-yesseḥbes, yeɛni, ur yettaǧǧa ara lɛibad ɣef lmunkar. Rnu-yas annu yexdem Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم annect-nni, Ɛebdullah ben Ɛumar illa yessal, ur t-yenha ara Ṛṛasul صلى الله عليه وسلم ad isel. وكذلك Ɛebdullah ben Ɛumar ur yenha ara lmawla-ines من بعد ذلك Nafiɛ i wakken ad isel. Fa yexdem مسألة الورع i leɛmer-is, ur tewqiɛ ara, فإذا ليس استدلالا في هذا الباب. Acu kan akka semɣer, axaṭer tamsalt-agi, mi tesɛa azal, lehdur ur s-ttfakan ara azal, aṭas n ladila i d-wwin, aɣlabiya deg-sen ur ttwaqbalen ara, ur nqebbel la lmuḥeddithin la lfuqaha. Ḥku-yaɣ-id ɣef widak i yettḥerrimen wayagi, kan akka tesɛiḍ 4 dqayeq, ad ɣ-id-teḥkuḍ. Widak yettḥellilen. Yettḥellilen wayagi d-yennan d leḥlal s ccuruḍ. Ḥṣiɣ-aken belli s ccuruḍ, mačči. Ɛla kulli ḥal, nezmer balak ad neǧǧ lḥiṣa-iḍen, xaṭer s ttefṣil xir Allah. Annu mi neẓra ladilla-agi, widak yellan ttḥerrimen tamsalt n lɣina lwaḥid, lmusiqa u beṭṭlen, ad nuɣal ɣer lqaɛida, الأصل في الأشياء الإباحة, wa d-nini muqel, yeɛni, lqaḍi Ibn Lɛarabi. Ibn Lɛarabi Lmaliki yenna-d في كتاب الأحكام: لم يصح في تحريم الغناء شيء. Wala. Yenna-d Lɣazali, Abu Ḥamid Lɣazali, di Liḥya: لم يصح في ذلك خبر. Ini-tt kan s tmaziɣt. Ulac lxaber, yeɛni lḥadit i iṣeḥḥan, nezmer ad nebded fell-as akka, ad nreṣṣi iman-nneɣ fell-as, belli ad d-nini annect-agi d ddalil i wakken ad nḥeṛṛem leɣna. Yenna-d Ibn Nneḥwi di Lɛumda: لم يصح في ذلك شيء. Kif kif, yeɛni nefs, Ibn Ḥazm yenna-d: ولا يصح في هذا الباب شيء وكل ما فيه موضوع، والله لو أسند جميعه. Yeɛni wali, llan kra n lɛibad bac ad k-d-llsen, ad k-yini lḥadit ḍɛif, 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 بصح ma ara d-nejmeɛ xir la laḥadit ḍɛifa ad qwun. Netta d lekdeb wayi. Wali a ccix, ad k-d-fkeɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac, wa k-d-rnuɣ ulac. Ɣer taggara, ulac. Ulac. Fa idan kra yellan d laḥadit ur tbiten ara, wamma ayen i d-stadlen s-yes, yeɛni deg Lqur'an Lɛaḍim, fa yesɛa ttawil ṭṭnin, wa Lqur'an, yeɛni, ḥemmal awjuh, yezmer ad t-nfesser akka, wa t-newwel akka. Tamsalt menhu i yellan, yeɛni, zemreɣ ad bduɣ akka, imusnawen d imeqqranen, zik, tura. Menhu i yettḥellilen tamsalt-agi, yeɛni, lɣina, ad d-nini matalan Saɛid ibn Lmusayyib. Ad d-nini gar ṣṣaḥaba. Kan ttabiɛi, wagi d lǧil i d-yusan deffir iṣḥabiyen. Kan iṣḥabiyen, mbeɛd ttabiɛi. Ṣṣaḥaba رضوان الله عليهم ثبتن خير الله. منه يعني عبد الله بن الزبير مثلا، منهم يعني بعض أصحاب الرسول صلى الله عليه وسلم ممن شهدوا بدر يعني. التابعين القاضي شريح، سعيد بن المسيب، عطاء بن أبي رباح، الزهري، الشعبي. Widak lɛulama d imeqqranen deg lmaqam n Imam Malik u Ccafiɛi u Aḥmed u Abu Ḥanifa ila ɣir dalik, ḥetta Imam Malik u Aḥmed u kada. Anda d-wwin yisem ineggura-agi, qqaren kullec ḥaram. Anda d-wwin yisem? Barakallahu fik. Rnu-yas widak i d-yusan men beɛd, yeɛni, ɣur-neɣ Limam Lɣazali, ɣur-neɣ Limam Ṣṣenɛani, ɣur-neɣ Limam Ccawkani, ɣur-neɣ Limam Ibn Ḥazm Landalusi, ɣur-neɣ Limam Ibn Lɛarabi, ɣur-neɣ widak lmutaaxirin jiddan, yeɛni, aṭas n lɛulama zedɣen zik-nni, yeɛni, lmechurin jiddan, Ccix Lqerḍawi, Ccix Lɣazali, Ccix Cceɛrawi, widak mechurin, Ccix Ɛli Jumuɛa, mufti diyar Lmiṣri, yeɛni, uqbel. Fa widak i yettenkaren bi ibaḥat lɣina, u rnan-as yeɛni baɛḍ ccuruṭ, ɛla kulli ḥal. Ccuruṭ, ncallah, tagi bakken nɣer. Rnan-as ccuruṭ, walakin bɣiɣ yeɛni ad bedreɣ yiwet n temsalt ad xetmeɣ s-yes, yeɛni, a ccix. Tesɛa dqiqa. Ithbet di zzaman n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam annu, akter min dalik, yumer Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam s lɣina, u yumer ḥetta s lala min lalat lmusiqiya. Nekk ad k-id-bedreɣ lḥadit: فهلا أعلنتم عليه بالدفوف. Mi iwala, yeɛni, lmawkib u ban-d tislit, yenna-yas: موكب زفاف أم موكب جنازة؟ Nnan-as: بل موكب زفاف. Yenna-yas: anda-ten yibenduyar-nni ara ɣ-d-iwerrin belli d lferḥ? Fa ddmet ibenduyar. Asmi ara lɛarab deg lweqt n Nnabi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam ad kkren ad xedmen lɛers, tteddamen deg Yeɛni akka ccix. Anɛam. Bac ur k-ḥerṣeɣ ara. Anɛam. Lweqt xaṭer yekfa, sswal-agi ad nuɣal nnuba d-iteddun, ncallah. Ncallah ad xetmeɣ s-yes, yeɛni. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yumer ad ddmen lɛibad ibenduyar. Akken i teddem Abu Jahl d Umayya bnu Xalaf, yernu d wayi d lɛurf n Waɛraben deg lweqt-nni, teddamen ibenduyar i wakken-nni ad beyynen lferḥ. Madam dduf ala musiqiya, yeɛni, تضبط بها الإيقاع. Ur ẓriɣ ara d acu n lferq yellan deg dduf d ṭṭbel d taẓemmaṛt. Ulac lferq. Ulac lferq, li'annu ala musiqiya. Nekk ad k-id-steqsiɣ su'al basiṭ. La, la, su'al basiṭ. Dduf, ala nesteɛmel-itt i wučči neɣ i tissit neɣ i lmusiqa? Lmusiqa. I lmusiqa, xlaṣ. Fa idan kull l'alat lmusiqiya nezmer ad tent-nqis ɣer temsalt n dduf, ad nuɣal. Akka, ncallah ad nuɣal nnuba d-iteddun, xerṣum yella yiwen n sswal neɣ sin, nseggra-t nnuba d-iteddun. Ncallah. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa, u barak Llahu fik. Allah ibarik. Akka kan newweḍ ɣer taggara n nnuba n tmurt-agi n wass-agi, yerna ncallah d sujet d lmewḍuɛ iman aṭas. Qbel ad nsali nnuba, tadwilt, daymen nettmekti l'adresse, l'email n nnuba, tacerɛit@ntv.dz. Ad nemlil nnuba d-iteddun, bqaw ɛla xir. Ssalamu ɛalaykum wa rahmatullahi taɛala wa barakatuh.